akimo abangke pudam lonang 86 pen 66 aningkan pen 17 May amahang pathekdet pen ke Hemprek Autonomous State Demand Committee pu amahang patheklo. Laso pen det ke itum non ason ke helo ke itum kai klempon. KSA ke kedo tailo, 1959 si nangtum chinilo, amahang ketheklo. So dak si KNC tame amahang theklo 86 aningkan August chiklo di, tadi si amahang theklo. Kacheso apa process along lo. Lasi halaso apor tame kachesong ilitum abangke dangli ke KSA, dili ke KNC. Ba latum ke ACC pu, laso abang kali. Kosonsi kachesong aphurkimo, hai aprogram kebon punon, meeting punon, rally punon. Kosonsi pachudam thema. Kosonsi arat kepong thema. Kebon kosonsi pachun thema. Yang chodam longnangji pu laso apharman aphansi itum nangkarjap. Lapen halaso aphan ke itum kenangsot abangke methang longri longpat choklem chodam. Dak itum development akam jam kopilo ba itum eklem, dak dolong tong epinai ma, pakali tong epinai ma, laso ajakong kelong nangji aphan ilitum ke Hemprek. Hemprek longle ki. Hemprek longle ki. ASDC, KSA, KNC achethe pading nang ma? ASDC, KSA, KNC achethe pading nang ma? ASDC, KSA, KNC achethe pading nang ma? Hemprek longle ki. Hemprek longle ki. Oh. Pini dak Langpher Constituency Committee, ASDC Autonomous State Demand Committee lo, lapen KSA Bokolia Branch, KNC Bokolia Branch, Joint Extended ami paduk-pon-iklo. Sub Branch, lapen VLC abangphu bangki atum tame dak nangchetong, rat atum nangchetong lo. Alamthe ke lahelo, je non apor itum arat kesung apor do, Karbi arat akhei kesung lo. Latum kadokave tame chinidamlo. Adui ahoi alamthe pen chenglo, Meghalaya border ba Nagaland border punon lahai nangkepe. Lapen ke ilitum kachesong, Hemprek kachesong, laso aphan abangke non tame kapadivert ji aphansi nangklempon. Hemprek kachesong abangke papangtang longlesi, akaprek akaprek a-issue alongsi kadokave tame dak patong rup ason hisapsi pa nangklembom. Lasi non laso awareness program ason hisapsi itum dengponbomlo. Lapen ke constituency conference tame along along tame padolo, along kaprek kaprek district along tame constituency conference tame padobomlo. Dak ke kedamtang apor itum papa committee support ba kya papa doelo, lasi pini ke joint extended padolo, itum kachesong laso si kepangtangponji aphan, Hemprek kachesong aphan, ASDC, KSA mane Karbi Anglong arat, Karbi arat atum kachesong la-an pangtang pen 244 article laso government ahin kapa-implement ji aphan laso pressure kepi aphansi so kachesik si along along tame itum mei papadoponlo. Lasi la-an sosi kevangbom apor tame itum program dengponji, kaprek kaprek issue along tame, laso aphuthak tame itum government tame pressure pilo, bomlo, lapen ke non 18 along, 18 pen 20 along tame, Delhi along tame, central government ali ta union government atum ata, Home Minister pen chenglok, central minister atum kachetong aphan tame, joint delegation aphan, kedai aphan tame itum chesikponlo, laso along tame appointment laso dak kelongji si ning thedam, laso lop lo tithe, laso kachesong apharman Hemprek kehang laso apharman 244 article aphuthak memorandum ta pidampo, laso kachetong aphan itum chesikpon. Tang, ladak Langpher MAC constituency along kachepatedun ASDC a-candidate iklo, neli men ke Harsing Bey. Lasi ladak non pini penap jitu Karbi Anglong along laso situation ketheklong abangke la Sixth Schedule aphuthak bihek koi la APHLC atum laso kepachethangpon, lake Sixth Schedule si akangtang pu. Sitame laso Sixth Schedule ke langdamlo pulo tangte non an sitame ilitum ketheklonglo je, 1952 aningkan pen laso Sixth Schedule kelong ke non anta itum ke sakuri kechipi un-e, laso ajakong si dokok. Non anta itum ke border a-problem do, laso border chelang thekthe a-problem lasonsi nangdokok. Lasi ilitum ladak jitu MOU, laso sukti kachetok 1995 laso adihut jitu ilitum power kevanlong ASDC, mate nelitum halaso adihut pen ta chesong pensi laso ASDC a-power kevan ke, je ladak ke doctor, engineer anta appointment chipi unlo. Sitame non latum abangke je la komat ma EM, komat ma CM, lahei atum as per MOU pu laso ketok kaselet, as per MOU pu laso ketok haihe ajoine si non la kedo-an a-power sitame pachirui-et. Lasi laso kepachirui-et abangke non la ove kimi atum sitame laso abang chesong pensi ilitum abang puthot border a-problem ma, ba la council along jitu state kepamandetji aphan, ilitum ladak jitu Karbi Anglong arat jitu itum sakuri kechipi thekji aphan lahai kadokave pusitame ilitum abangke jitu kedamtang apor non laso Sixth Schedule pu pen ke ilitum abangke non ke sakuri kechipi, example, non ke ho Nagaon asor ta ladak nanglong unlokji, ho ekene Guwahati asor ta dak nanglong undunlokji, laso abangsi akhelo atum sitame nanglong unlokji. Sita ladak jongsi state kelonglo pulotangte itum ke la Karbi Anglong arat atumsi lake longpo, akhei kaprek atum sitame dak nanglong unpo. Lasonsi neli ahin pen abangke thek pen pini labangso alam along abangke neli ke lapu-an ningje chotpo, lasi kardom, dei ho.